Осы аптада көретіндеріңіз. Шығынға батырған топан су. Біз таңертең кірдік, мына келіп отыр су. Үйде бүкіл дүние, бүкіл диван кілем дегеніміз былай жүзіп жүр. Апат айтып келмес. Таудан аққан су лезде елді мекенге келді. Әбігерге салды ел жұртты. Қорада бір мысық малым бар еді. 40 шақты соның шығара алмай қалдым ішін керек. Әр жексенбі сағат 20:00-де назарыңыз нысанада болсын.